Сыбайлас жемқорлыққа қарсы тұрғыңыз келсе, ерікті бола аласыз. Бүгін осы салаға жауапты облыстық департамент басшысы Есқали Саламатов белсенділермен кездесіп, қолға алған жұмыстың жауапкершілігін түсіндірді. Егер ерікті ретінде тіркелгіңіз келсе, қоғамдық бақылау жүргізіп, көмектесе аласыз. Бюджет қаржысының оңтайлы жұмсалуын тексересіз. Әр саладағы олқылықты тұстарды көрсетіп, айтып, оның шешімін де ұсынуға болады. Өңірде 100-ден астам адам жобаға келісімін берді. Егер құп көрсеңіз, арнайы анкетаны толтырып, Моресов көшесі 93 мекен жайындағы департаментке хабарласа аласыз.